Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Tiles kipon bom ahem konglong harlong rupat to war kek angden je pharlepha. Komentu arni tong monit atum kachingkoi poni thang chipu thekthi. Sonsi ni phai crazy ningkan suri hinira inko rekitom arni Rajasthan pen kewang ahem konglong mati truck RJ 11GC 1724 tiles kipon bom ahem konglong mati truck Bokolia police station ke parlo harlong rupat to war kek along kopai kelang no jok chi pharle phaklo. Ahem konglong katewar abang pen nang kapachini pon atengke bangso ahormu infal ansi pon chipu bonta wang bomahut harlong rupat to warke kekalong aprang ahem konglong so aphan kirai amat khang un edet amat si chip harle phaklo non amat volong kom aji rai kom sai khatu mate Bokulia police station atung pensi bangso kaching koya truck aphan chipari deng ponlo phuluni pen bidor singterang Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong Digital News Forum pen chepatir piponsi Digital News Conference kapaman pon. Phai kunie chiklo ni phai Chris C arni Kans Resort along Karbi Anglong Digital News Forum mati thi hek pen KADNF atum Digital News Conference amai kangni pon. Lapen labangso Digital News Conference amai kapaman pon nang koki phirang ke atum kosonsi ke claim kedam pon nang chi aphuthak lapen break jump a house sitami ning isipet ke claim rapet kedam rapet chi aphan sitami chithan chimum padupo. Lapen labangso Digital News Conference amai kangni pon along aluhia manpen nang kachetong dun lake man kedo Dr. Lilieti Rangpi Assistant Professor DGC lapen man kedo Advocate Salvation Timung atum nang chetong dun. Lapen bangso amai longpen Advocate Salvation lamthe ke jai pon ki pherang ke atum sitami bang nang ki putot kisung ke boyhood koson pensi chipe jok nang jimapu alam sitami nang than pachini pon. Lapen Treasurer Donaldson Timung ahin pen lamthe ke jai pon ki pherang ke pulote kangri kangkrang pen chipe helo pon nang ji. Lapen ahok pet alam ningje hai nang ji. Lapen paklang hai nang chi puta than pon. Lapen Digital News Forum amai phu reti strong par ahin pen lam the ke jai pon ke kiram tang ahut pherang ke atuma phan ahok pet alam kapeklang atuma phan pulote jakong pen kalite tangka pen lasi lason ke chokche lapen ni jang Karbi Anglong pherang ke kedo an ning isi donang chipusi mai phu lam the than pon. Lapen labangso Karbi Anglong Digital News Forum Conference kapedo pon along ke ongdung a house channel atum ning isipet pen ching room dun si labangso Digital Conference 2023 mesen pen pachun ponlo. News report Karbi Anglong News Channel. Ini betul letak Digital News Forum. Ahin pen tu ponsi tak diku kepengen atau chance media conference pada ponlo sila bangso a media conference jadi tu makin mga bangke rangke ke claim tu koson si ning si kedo pen ke claim jima la pen ke only the diku ku jolo Karbi Anglong West Karbi Anglong media mate rangke ke claim tu an ke ning si pen ke claim ये किधम तंग पोर रुस्तमे फिरन के तुम हान के थेर के हाप आहो का ब्यूटा के पचताक पेन के पकलांग के देची फान तंका पेन के बाय लपुसोन स्तमे दो हसी लपुसोन कलिदेत पेन कोसोन सी फिरन के तुम अमिथांग अकम आहो पेन के चिकलेम पन थेजिमा लपेन के नींग सी पेन कोसोन सी चिकलेम पन चिमा लबांगसो फांसी पिनी मिले तुम लबांगसो मीडिया कॉन्फ्रेंस मिले तुम लबांगसो अदिम लो अदो पोनो That Digital News Conference 2023 for Jaimek Maman Pondo labangso event labangge nilitu maningkan wang si gibi bonje pang kebor ido kamat hado labangso conference nilitu kibinan ko wathe bangke non hedjong nilitu president setami ningje pon lo mai pu setami ningje pon lo jasemet ke Karbi Anglong West Karbi Anglong pherang ke doan journalist doan atuma issue
tum keres thegi apan athe joy ke jogwan pensi herang ke tum pulote claim dam long nangji news publish long nangji lapen ke paklang long nangji berita amok jo lahai lo mung ge tum main labang su forum ke seng pe pona bang ke ning si jong sili tum dolo pulote tum ke claim ke dam satame joy ke ji lala main objective ini kerja dolang pulote arjun Tante non prang ke bang jila media person atau phan ke ther ke hap apusun dokok pulote la Karbi Anglong digital news forum mahin pen pan la so put hake ilitung ge ther hap nunda pomati di ilitung bena bang retaliate nunda po asi aprang si step ke deng ji ke lalo ilitung law and order han chi po samera bang ge jong si adu pherang ke ban sedame jong si ke ther ke hap dokok pulote adu elements peno ke ther ke hap dokok pulote first and foremost bang ke ilitung law and order han si ilitung chi po Lemtem Sinar Arong APHLC Mass Joining Program Ajai Mek Kedeng Pon Lakha Krepli Korkanthi Constituency ke Parlo Samilangso Pen Kilometer Thong Kep An Kahelo Phirang ke Atum Pen Kachini Jephan Adimaklong An Kapelidu Lakha Krepli Korkanthi Constituency along Mass Joining Program Aputhaksi Mai Padu Ponlo Labang So Mayelong Kadokawe Rong Thom Amen lake Lemtem Sinar Arong Lapen Muhuri Rong Pierong Lapen Khai Ing Ti Arong along BJP Asok Bui Kang Raidun Pusi Phirang ke Atumpen Birta Ribdun Long Birta Kelong Dun Atenke APHLC Mass Joining Program Patik Pon Aprangsi Mai Hempu Gongat Killing Pensi Mai Charipon La So Aluhiaman Pen Kachetong Dun ex-candidate Sir Daniel Teron Lakha Kripli Korkanthi Constituency Alanglita Rat Aphan Kewangji Arni Nangli Tumta Manghudu Nangnilo Athe Anutinta Vote Ki Pidun Helo Jakonglo Tangka Pen Nangke Baiki Kroidu Nangni Lapen Emina Ilongri Chejordun Ripusi Klardak Alamthe Pachini Pon Kadokawe BJP Pen Don Trok Keprai Si Atum APHLC Asongalong Chingpedun Si Non Kewang Jilang Arnike APHLC Asong Aphansi Ning Chethe Thippo Pusi Rat Atum Pen Chethandun La Swalong Kachetong Dun Central Committee Organizing Secretary Akehai Kursing Timung Gobin Rongphar APHLC Central Youth Joint Secretary Harsing Rongphar APHLC Korkanthi Constituency Organizing Secretary Babul Rongpi CC Committee Korkanthi Latumta Mass Training Program along RD Pidun Pen Mai Ing Samchin Pen Mai Pajut Ponlo Hawar Kihat Pen News Report Rensing Kiling Langlokso Pen Rupon Rongphar Karbi Anglong News Channel Nang litum la rong thom lemtem singnar muhuri rong pi la pen khaing ke rong phle rong thom arada tum non ke nang litum daksi buchelo te nang litum la pon ki du ki sung nang litum ta pherang ke pen ta thekang long la tuwar ke apon ke no asi ni litum la pon lo nining mane duk lo hai nang litum ta me ajo phir lo ta me kiso ke un ida de ji la sila an ta kido ke dake ningkan pan tong pensi dobom lo kan poket ba ningkan poket te kan council ke 1952 pulote pinning pe ningkan sok kep an pleng tang lo te la an pen ta tuwara bangkel aprang ason si doko chilale de tenali tumrat pen ko son lo so puthak ke thanji asili tuma bangke dak hawal dak lem tema arong ba pukai ti na muri rong pi ni tu rong thom do la sili tunge ati sung nei lo la hello la ne mo pen ni tu ki tham mo ta ni ni lo se la tu wa la ba ki du kang chi nei ke la ni tu la rong thom ke nang tu la thai kang long lo na tu ta wang lo thai long lo la si la non BJP tu ta ni tu ki rap ndi kali rap du lo yo rap dun si dak pensi ni tungke la korkan thiang dang bong si tame number 1 ta dak pensi ni tungke bigasi ta nak pilo ke hai ke mi on a percent la si la an pa hai on lang lang li on la si non ni tung ba ke la BJP asor kal pu tu ba ke ni tu ba ke la BJP party pu tu ba ke tur program ta wang nang ne
ni tu cak la cak ti la puan lo sini tu ngela son si ki patik lo Raju ti sok tu pipi sinang ke cecak tikang lan hala bangsa nang tem wujok bomahon. raju ti so ji cakang lo la raju ti so ji cakang tu warna pipo pula la pena ko CM matat na ci cak lo ta sia tu warna bangke ni nang pe po tamane mo tu warna opini ni gini kuang si nang ci cak la raju ti so kan ajap chom si nang ci cak lo la CM sa dilarang lo hai la si nang ci cak lo ante kopia posi not anta alang ni tu warna na ni no pleng pleng delu mah labang so lam lu la sini cuma so dakarat labang ke nin mingke oy dim ke la Tang tenon la MP election upon nang litum dak lemtem sing nararong. Sadak labang so arong rat. Katumbang ke nang litum ke APHLC parti long si but same jok trip kuma. nazak si yok tipu pini jitu ni tumla kemal dun tang tuman kemal me tuman tani tumang ke la tum hasin non ke make ni tu ni cetelo ni tumang ke la lo asi ni lam thela si ju Son si lakha hini dolamara long dili terang arong arat atumpen PMAYG hemso nang pinangchi pusi education EM Richard Tokbi lapen VDC chairman Sar Koirong Paraphan rat atumpen kachuning report. Sonsi lakha inko ratrok duabar Greek constituency ke parlo lakha hini dolamara bijuli long dili terang arat atumpen education EM Richard Tokbi aphan kachuning report nang ko alam theke lapuhelo. Long dili terang arat atumke kiduk det arat pinak penajok penang hemepi hemepo atum a hemarit kawepen kedo ke thakisung thektiklo lasi keramtang MSc kilik ahud education EM Richard Tokbi bijuli long dili terang arat aphan lamcha kachipitikang bangso alamchak nong anta tingni nilang lasi nili tumaphan nang injin sora PMAYG hemso prabjin pen nang pinangchi pusi kachuningri padupon Lapen, Lakha Inkora Trok Duabar Greek Constituency VDC Chairman Sar Koirong Par Aphanta, Chuningri Parpiklo. Non MP Kilik nang Lilia Prang Angbong, PMAYG Hemso, nang Lipi nang Chipusi ka Chuningri Padupon. Tangte, Perangkia Thaino Kaningje Lamle, Archuponik Sinang. Duabar Greek and Edwardson Crow Report, Karbiang Long News Channel. Only tum long lela. Bini ke, bini onoranta. सरकार के नॉन दो दो टाणी तो बना के चाक डलो बीडीसी चेयरमैन टाणी तो बना के चाक लो क्या है सरकार रंग फार मोदो करना तो मैं हम टॉक्सी नंग पली पोपुलो एमएलए इलेक्शन ना पार टू एलो एमडीसी पार एलो आको नॉन एमपी इलेक्शन ना नंग लेपो उसी नॉन आखा बम लो पिनी अंश ते हम ना थेलोंग ले कोसन पिंचों ले इनके आखा ही नो अगर मांसो को ठाक ना तो मैं हिंद पे नॉन बाग को पिलो को पूजी Ipuji alam ang kaya ni itong kaya no ma hem nang pali nang po election na prang eglon nang po ting ichat tatlong eglon nang po no ma todon tu nang po na ito ala ito ite gining dumta Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me